къамел дӀадолош, Исмаил, суна ахь билгалдоккхийла луур ду цхьадолу вай къамелан дакъа. Историно вайна ма довзийта, йозанца тӀечӀагӀдина, чӀагӀдаза хиламийн терахьаш ду вай къоман. Эццахь дукхахьолахь билгалйина ю вай исторически турпалхойн цӀераш. Муьлхачу масалшца билгалбовлуш хилла вай историн турпалхой, муьлш хилла уьш? Муьлхачу халкъан, къоман барт кхолларалла, цо бӀешераш, оцу бӀешерийн кӀоргенашкара, бӀешерашкахь, эзарнаш шерашкахь цо бина болчу некъа, лар эр ду-кх вай цунах. И лар оцу фольклор боху, халкъан хьекъал боху ду, оцу фольклорехь юьйш ю и лар. Оцу фольклорехь халкъан хьежам, халкъан синкхетам, тӀаккха халкъан гӀиллакх, оьздангалла, дукха хӀума чулоцу цо, цигахь туьйранаш хуьлу, цигахь турпалаллин иллеш хуьлу, эшарш хуьлу мехкарий, тӀаккха узамаш хуьлу, тийжамаш хуьлу, шира дийцарш хуьлу. ТӀаккха иштта вай нохчийн барт кхолла муьлхха, иштта муьлхха къам, цхьа къам довзало ахь, оцу къоман барт кхолларалла талла аьлла ду. Тахана вай къоман барт кхоллараллехь хӀун гучудолу аьлча, вай хьалхарчу дайша бер муха кхиош хилла доьзалехь, беран синкхачабалар муха хилла билгалдолу вайн. Къаьсттина вай турпалаллин иллеш ду-кх, Ади Сурхох лаьцна а ду, Мади Жем-Марзи, Тайме Бийболат, дуккха а бу-кх уьш. Оцу иллешкахь хӀун билгалдолу? И иллеш хӀунда олуш хилла хьалха заманчохь телевиденеш а ца хилла, я кинош а ца хилла? Аса даима цхьа бина тидам бу и, вай къоман доллу самукъа а, доллу марзо а, синкъерам оцу маттаца хилча санна хета суна, хӀунда аьлча берашна оцу беран хенахь аганахь дуьйна нанас цунна олуш долу оцу аганан илли тӀера дӀадолалой, юха воккха мел хуьлу цунна иштта ден дас, ден нанас, ненан дас, ненан дас иштта туьйранаш дуьйцуш. Вай муьлхха долу туьйра ахь хьаэцча, къинхетамо къизалла эшош, тӀаккха бакъоно харцо эшош, иштта чекхдолу вай муьлхха а туьйра. Оцу туьйранашкахь саьрмикаш хуьлу, сийна саьрмикий, тӀаккха цӀен саьрмикий, бес-бесара саьрмикаш хуьлу, церан цхьа корта болуш саьрмик хуьлу, ши корта болуш хуьлу, тӀаккха ламанан иштта басе дӀалоций, я нахана зуламе баьлла хуьлу и саьрмик. Юха ваха а воьдий цхьана турпалхочо и саьрмик буьй. ТӀаккха нахана маршо йоккху цо. ТӀаккха и турпал ву олий, иштта халкъ эсехь вуьсу. ТӀаккха и туьйранаш дийцара церан маьӀна хӀун ду? Оцу жимчохь дуьйна хьалакхуьуш долчу оцу берана синкхачабалар ду. Ахь цунна иштта туьйранашкахь гайтича, хьажал, хӀара хьенех олий, ахь оцу дедас цунна туьйра а дуьйций, масаллин. Масаллин дуьйцуш. Масаллин ойла цунна. И туьйранаш-м дукха шира чохь дуьйна а хьадогӀуш ду. Иза къоман синкхетам, къоман гӀиллакх, тӀаккха къинхетам кхиош, хӀунда аьлча къонах къиза хир вац олуш хӀума ду-кх, тешначу стагехь бен къизалла ца еха. ТӀаккха оцу вай муьлхха турпалхо а хьаэцча, уьш цхьа къинхетам болуш, цхьа зинга тиъ барз бохор боцуш, иштта цхьа нах хилла уьш. ХӀинца вай таханлерчу кегийрхой кхоллабелла болу кхетам суна муха го, цхьа и турпалхо бохуш долу хӀума, и къонах бохуш долу хӀума, уьш цхьа ара а бевлла, цхьа тӀемаш бан лууш, цхьа цӀий Ӏено лууш, цхьа нехан некъаш хедо лууш, цхьа зуламан арабевлла нах ца хилла уьш. Уьш цхьа зулам дан араваьлла стаг ца хилла, витане ша ца витча бен, къонах герзана тӀекхочуш ца хилла, я шаьлта йоккхуш ца хилла, мича-мичахь яьккхинчул тӀаьхьа цӀий тӀадам баккхалц чу йиллий шаьш и бохуш болчу оцу кхетамо кхерош хилла стаг, оцу шаьлтан макъам тӀе иштта кахьуш ца хилла, атта мича-мичахь йоккхуш ца хилла. Иза иштта оцу туьйранашкахь, вай иллешкахь, хӀара хьенех иштта къонах вара хьуна. ТӀаккха ХӀокху хьенехара иштта, хӀокху хьенехера иштта хьуьнар делира хьуна бохуш, оцу кхетамах дӀадетташ, оцу берийн. ТӀаккха ша кхуьушшехь важа стаг муха хила веза, масалш ма ду цунна. Масалш хьалха лаьтташ. Хьалха лаьтташ. ТӀаккха цаьрца кхуьуш хилла, тӀаккха нохчийн доьзалехь даима син кхача хилла коьртаниг. ТӀаккха дегӀ кхача къебаларо дегӀ доь, син кхача къебаларо са доь. ДегӀ делча адам бен ца ле, са делча стаг ле. Стагехь стаг валар ирча болх бу. Иштта кхетам хилла нохчийн. Вай цхьана гергарчу стага дуьйцу, цхьа йоккха стаг яра шайн бах цо. Боьрша бер чу даьлча хьалаайалора бах и даим. Хьо хӀунда гӀуьтту, дӀаяла, бер ма ду хӀара, боккхачо бехк бехча, боккхачо бехк бехча. Олура бах цо. ХӀара кхана цӀийнан дукъ дӀатекхо дезаш, цӀийнан агӀо а хила латта везаш ву. Кхунна тахана дуьйна ша стаг вуй хаийта деза, ша стаг вуй хаийтича, стаг волуш кхуьур ву хӀара олу бара. ТӀаккха и хӀума ша тахана вайна иштта кегий хетахь, и психологически олу цунах, бер кхиор жимачохь дуьйна. Иштта цхьа оцу масалшца и вай тахана къамел дӀадолошехь, цу тӀера дӀадолор хӀун дара, и оцу масалшца кхиош хилла и турпалхой. ТӀаккха муьлхха а волу вай къоман турпалхо а хьаэцча, уьш къизаллин дуьхьалий, харцонна дуьхьалий, нехан маршонний, нехан паргӀатонна дуьхьа лаьттина а бу. Кхин цхьана хӀуманна а ойла йина ас. Турпалхой бохург оьрсийн маттахь аьлча герой ду-кх и. Турпалхо-м кара герз а лаьцна, тӀамехь мел лаьтташ верг ма вуй турпалхо. Амма делахь оцу заман чохь мел дукха хилла турпалхой хилли, герзаца тӀом беш болу нах дукха хилла-кх. Но делахь биснарш дукха бац-кх эсехь, халкъ эсехь, халкъ кхетамехь, халкъана биц ца луш, халкъан дагалецамашкахь тахана а, вайна а масала а хуьлуш биснарш кӀезиг бу-кх. Цхьацца меттигашкахь хьаха а дина аса. Къонахчух къонах веш дерг хьекъал ду. ТӀаккха вай къоман нохчийн хьекъал, нохчийн хьекъал бохуш иштта цхьа дош ду, ас айса леладо и суна. Ас и муьлхачу маьӀнехь леладо, са сема долуш нах хилла нохчий чӀогӀа. ХӀинца хӀокху гонах долчу Ӏаламца а, тӀаккха бакъдерг аьлча, дӀадууш дерг цӀена хилла, дӀамолуш дерг цӀена хилла, шайн куьйга дӀадийна, шайн куьйга даьккхинарг бен дууш ца хилла, дӀамолуш дерг цӀена сирла, шовда хилла, тӀаккха дӀабууш болчу кхачане хьаьжжа а ма хуьлий адамийн амал, тӀаккха иштта гонах дӀасахьаьжча гуш дерг даим цӀена хаза Ӏалам хилла, тӀаккха иштта экханан амалш а йолуш, тӀаккха са долчу хӀуманийн амалш а йолуш, цаьрца а шайн юкъаметтигаш ларъеш нах хилла нохчий. ТӀаккха и гуш ду вай барт кхоллараллехь гуш ду и. Цундела хилла аьлла хета суна, дукха хьолахь и са сема хилла церан. ТӀаккха хӀуманна са кхуьуш хилла, тӀаккха и гӀиллакхаш, тахана уьш тахана вайна хьахезча а вай ваьш цецдохуш гӀиллакхаш ду уьш, хӀинца цхьа ах бӀе шо хьалха а вай къоман юкъахь хилла долу хӀумнаш. Тахана уьш иштта хиллера аьлча а цхьа тамашийна а хеташ хӀумнаш ду уьш. Хьайн цӀийнан неӀсагӀе а хадийна, хьан сехьаваьлла, хьан хӀусаме ваьлла, хьан да вийна мостагӀа вуьтуш хилар. ТӀаккха дукха-дукха уьш, шайх иштта дукха кхуза тӀемаш бан баьхкина лелха болчу инарлаша а, оцу Кавказ тӀом болуш, оцу паччахьан заманахь, цара шайн оцу дагалецамашкахь яздина уьш, хӀара къам вай къарлур дац олу цара. ХӀара къам къарлур долуш къам дац. ХӀорш шайн мостагӀчунца а гӀиллакхах бохуш нах бац хӀорш. ТӀаккха вайна хийла хезна а ду и нохчаш, цхьа говрана а герз тухуш ца хилла, букъ тӀехь Ӏаш тухуш ца хилла. Дуккха а масалш ду-кх уьш, хӀинца вай кхузахь дагар ца дича. Иштта оцу масалшца кхуьуш хилла, къонах а хилла, турпал а хилла. ТӀаккха и турпал бохуш долу хӀума иштта цхьа тӀом барий, цхьа цӀий Ӏенорий, латарий, леташ толарий, цхьана а агӀор кхетам и бац, къонах бохуш болчу дешан. Къонах девнан ка йолуш воцуш, летташ воцуш, тӀаккха гӀийла а волуш, ницкъ боцуш, цкъа а тӀом беш воцуш а хила йиш йолуш ву. Латарвой, майраллой веш вац къонахчух къонах олуш, дара? Ду. Масала, Тайми Бийболат. Иштта хьо кхоьруш хӀума а дуй аьлла шега хаьттича, даим кхоьруш ву ша аьлла бах цунна. Шегара цхьа дала ца дезарг, цхьа цатам болуш хӀума а даьлла, иштта цхьа юьхьӀаьржонах кхоьруш, даим кхоьруш ву ша аьлла. ТӀаккха уьш, масала, ахь милла вай къоман турпалхойх Ӏаэцча хӀинца, суна къаьсттина цхьа шен дахарца а, шен гӀиллакхца а, шен леларца а, массо а агӀор стаг муха хила веза гойтуш, царех чекхваьлларг даим Зеламха хета суна, Харачой Зеламха. Зеламха, иза чӀогӀа кхоллам болуш стаг хилла и. Массо а къаьмнашца гергарло хилла цуьнан кху гонах долчу. Турпал, вай таханара хьахинчеран турпалан тӀом беш хила везаш ма ваций тахана. Оха маьрша заман чохь шен къоман, шен мехкан, шен къоман истори хуьлу. ТӀаккха шен хӀума лоруш, и лардан, и Ӏалашдан гӀерташ, иштта цхьа нахаца шен ма-хуьллу ваза а гӀерташ, нахаца иштта цхьа Ӏато ян а гӀерташ, цхьа иштта цхьа нахаца Ӏа-мерза латто а гӀерташ. Таханлера, таханлера турпалхошна юккъехь вай цхьа жамӀ дича, хьуна гуш башхаллаш муьлхарш ю? Хенаца я зама яларца доьзна хӀун го хьуна? Хьалха заман чохь санна вай къе деза, вай иштта даха деза бохург, и дийцар эрна ду, хӀунда аьлча оцу заман чохь санна, оцу заман чохь вай дахалур дац. Оцу заман чохь шен хьер-дахар гӀирсаш хилла, тӀаккха тахана телефонаш ю, машенаш ю, кеманаш ду, тӀаккха духарш кхин ду, дууш дерг кхин ду. Массо а агӀор хийцаделла, оцу хӀуманна тӀе вай юха дендан деза, вай бӀаьвнаш чохь Ӏийр дац, я вай неӀармачаш лелор яц, я гӀовтталш лелор яц, наха юкъахь шаьлтанаш, тарраш лелор дац. Вай хьаэцча а, вай нисделча а, оха заман чохь болчу вай хӀинца тӀекхуьуш долчу чкъурана хьаэца масал ду. Цхьа сица доьзна долу хӀума дуй, оцу хӀуманна тӀехь цхьа материальни агӀо йоцуш, иза-м вай тахана хӀокху заман, хӀокху цивилизаци олуш йолчу хӀуманах вай дӀадоьлла девлла, вай юхадовла а лур дац, юхадовла оьшуш а дац, кхунах пайда эца а беза. И гӀиллакхий оцу заман чохь хилла йолу адамийн вовшашлахь хилла йолу юкъаметтигаш, къинхетамий, марзой вовшашлахь хилла йолу. И хӀума денлур ду-кх вайга. И хӀума дендан а дезара. Юха хӀокху Хьусайни СаӀид элира, вайн хӀокху махка а баьхкина цхьацца нах лелла аьлла зама. ХӀара къамел цхьа хан йолчу и хӀума хьахо лаьара суна. Телефон оьций, вай телефон эцар воду ца боху, и вай дуьйцуш долу таханлера болу лазам ма буй вай буьйцуш берг, вай кхидӀа муха даха деза, вай турпалалла, къонахалла, кхидерг. Шен нехан берашца яхь ю, шен нехан дайшца яхь ю олий, тоьлларг телефон оьций, и бер арадоккху. И бер арадаккхар хӀума дац, телефон эцар хӀума дац, телефон хилар новкъа дац, дика хилар. Цхьа хӀума дицдо вай. Вай нагахь санна тӀаьхье хилийта лууш делахь, тӀаьхье кхиийта лууш делахь, вай Ӏалашо и елахь, тахана оцу телефон чухула интернет чу вала, оцу интернет чухула оха дуьненан массо а маьӀӀе воьдуш некъаш ду цу чохь. Вон некъаш ду, дика некъаш ду. Вай тахана шен доьзалехь дас-нанас дӀалуш синкхача ца хилча, оцу чу вахана цхьа Абу Суфьян, цхьа Абу хьуьнах динарг бохуш, цхьа цӀераш тихкина болу нах бу. Цара окху дас-нанас шен бер ца кхиийча, цара кхиадо церан бераш. Цара тӀаккха шу да-нана керста ду, де мегар ду олу, тӀаккха хьан лулахо вен мегар ду олу. Цундела оцу нахах турпалхой хуьлу царна. Цхьа муьлш бу ца хууш болу нах буй. ТӀаккха уьш, тӀаккха цхьаннахь цхьа пачхьалкхе а боьлху, я кхечанахь а боьлху, хӀокху шен къоман, шен юьртахь долу кхин гена ваха ца вуьйш, шен юьртахь долу дитт лардар дац, я шен юьртахь долу хи лардар, я шен юьртахь болу некъ, цӀанбар я некъ баккхар оьшучу меттехь, шегара цхьа дакъа диллар хӀокху юкъараллин, хӀокху къоман, тӀаккха къоман мотт берг. Вай тахана лардан мел дукха хӀумаш ду. ДӀабаханчара йитина хаза лар ю, гӀиллакх ду, тӀаккха массо а агӀор и хӀума лардан гӀертар. Цул йоккха турпалалла хир яцара таханлерчу дийнахь кегийчарна. Разруха начинается в голове олуш цхьа хӀума ду оьрсийн. Кхетам тӀера дӀадолуш ду шадолу хӀума. И кхетам цӀа, оцу кхетаме, оцу хьекъале, дешаре, Ӏилме бохуш долу оцу хӀуманна тӀе терго ца яхийтахь, ахь вуьшта, хӀинца тховх чу Ӏеначу хи а долуш, аса догӀу ваха а вахана, и тхов нисбина, и Ӏуьрг цигара дӀа а ца локъош, и чу оьхуш долу хи дац, цу кӀелара горгам а хьоькхуш, и хи дӀа а уьйцуш, валлар санна хӀума ду и. И цӀа тхов тобичахьана Дала ма долли, иштта хьекъал, Ӏилма, кхетам хилчахьана орам боцуш долчу диттан тӀе патар ца лета, дакъалла дӀадолу. Орам хила беза, и орам хьекъал, кхетам бу. Иштта оцу тӀехь вай къоман хьекъал дуй, нохчийн хьекъал, нохчийн кхетам. ТӀаккха шен дерг дуй хаар, тӀаккха шен доттагӀа мила ву хаар, шен мостагӀа мила ву хаар, тӀаккха вовшийн дукха дезар, вовшийн дашар, оцу тӀехь иштта цхьа вай дӀадахча и дика хир дара аьлла а хетара суна.